Herkese merhabalar. Eser'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için görüntüsüne ve lezzetine hayran kalacağınız yalancı ekmek kadayıfı tarifi hazırladım. Hazırdan hiçbir farkı yok ve inanılmaz lezzetli. Dilerseniz nasıl yapmışım buyurun hemen başlayalım. Kabımın içerisine öncelikle 3 adet yumurta ve 1 su bardağı şeker ekliyorum. Ve mikser yardımıyla köpürünceye kadar çırpıyorum. Bu aşamayı isterseniz çırpma teli yardımıyla da yapabilirsiniz. Şeker ve yumurtayı iyice köpürttükten sonra un ilavesi yapmaya başlıyorum. Unu eleyerek kullanıyorum. Eleğin içerisine 1 su bardağı un ve 1 su bardağından 3 parmak eksik un ekliyorum. Üzerine 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekliyorum ve eliyorum. Unumu eledikten sonra mikserin en düşük devriyle karıştırıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Malzemeleri güzelce çırptıktan sonra şöyle sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Çok güzel bir kıvamı var. Bu tarif için büyük boy kare borcam kullanıyorum. Borcamın kenarlarını yağlıyorum ve orta kısmına da yağlı kağıt kesiyorum ve yerleştiriyorum. Daha sonra da hazırlamış olduğum kek harcımı içerisine döküyorum ve spatula ile şekillendiriyorum. Kek harcımı düzeltiyorum ve daha sonra da sağa sola salladıktan sonra 1-2 defa masaya vuruyorum. Yalancı ekmek kadayıfımız artık fırına girmeye hazır. 180 derecede önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında 20 dakika pişiriyorum. Ekmek kadayıfımız fırında pişerken şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için tavamın içerisine 3 su bardağı şeker ekliyorum. Ve ocağın altını orta seviyede yakıp kenarlardan erimesini bekliyorum. Kenar kısımlardan kızarmaya başlayınca tavayı sallıyorum. Ve şeker erimeye başlayınca karıştırmaya başlıyorum. Orta ateşte yavaş yavaş şekeri karıştırarak erimesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir kararma işlemi olmadı. Bu işlemi orta ateşte yapalım ki şekerimiz yanmasın. Şeker iyice eridikten sonra üzerine 3 su bardağı su ekliyorum. Öncelikle şekerimiz sertleşecektir. Bu aşamada şekeri karıştırmaya devam edelim ki erimesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi şekerin tamamı eridi. 1-2 dakika kaynattıktan sonra altını kapatıyorum. Muhallebimiz için tencerenin içerisine 3 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığı şeker ekliyorum ve kuru malzemeleri iyice karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 2,5 su bardağı süt ekliyorum. Ve malzemelerin tamamını iyice karıştırıp ocakta kıvam alana kadar pişirmeye götürüyorum. İyice karıştıralım ki herhangi bir topaklanma olmasın. Muhallebiyi ocaktan aldıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi ekliyorum ve mikser yardımıyla karıştırıyorum. Muhallebiyi de hazırladıktan sonra soğuması için kenara alıyorum. Kekimi fırından aldıktan sonra 1-2 dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Daha sonra da yağlı kağıdı çıkarıyorum. Ve bir bıçak yardımıyla ortadan ikiye ayırıyorum. Ekmek kadayıfını ikiye böldükten sonra üst kısmını alta gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğum şerbetin yarısını döküyorum.
Daha sonra da hazırlamış olduğum muhallebinin tamamını ekmek kadayıfının üzerine döküyorum ve spatula ile düzeltiyorum. Üzerine düzelttikten sonra ekmek kadayıfımın taban kısmını yerleştiriyorum ve kalan şerbetin tamamını da üzerine gezdiriyorum. Ekmek kadayıfının şerbetinin tamamını verdim. Üzerini streç filmle kapatıyorum ve birkaç saat dinlendiriyorum. Eğer vaktiniz varsa bir gün dinlendirebilirsiniz. 2-3 saat dinlenmiş olan ekmek kadayıflarımı hemen dilimlere ayırıyorum. Üzerini süslemek için krem şanti kullanıyorum. Siz bu işlemleri kaymakla da yapabilirsiniz. Dilerseniz orta kısmına muhallebi yerine kaymak koyarak orijinal tadını da alabilirsiniz. Son olarak ekmek kadayıfımın üzerine Antep fıstığıyla süslüyorum. Yalancı ekmek kadayıfım artık hazır. Şöyle bir dilim alıp hemen sizlere yakından göstermek istiyorum. O kadar iştah açıcı ve lezzetli ki eminim sizler de çok beğeneceksinizdir. Gördüğünüz gibi harika bir görüntüsü var. Görüntüsü ve lezzetiyle emin olun hazırdan hiçbir farkı yok. Arasına kaymak koyduğunuz zaman orijinal tadını alacağınızdan eminim. Kıvamı da harika oldu. 2-3 saat dinlendirmeme rağmen muhteşem bir kıvamı var. Deneyecek olan arkadaşların yorumlar kısmında düşüncelerini bekliyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bir lezzetli tarifin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.